Awe nos tabata tin un reunion cu CAFT, e Colegio di Supervision Financiero. Nan ta bin cada tres luna, entre ora nan ta bin duna nos nan punto di bista riba desaroyonan financiero di pais Aruba. Mester bisa cu awe tabata un reunion sumamente positivo. Nan mes a remarca esaki tambe. Nan ta positivo riba e crecemento economico di nos pais, nan ta positivo riba e desaroyo di nos turismo, nan ta positivo riba e finanzas publico di pais Aruba, nan ta positivo riba e pronosticonan y proyeccionnan cu tin pa Aruba tambe. Esei ta cosa cu nos tur ta positivo riba dje y nos a splica nan cu pa nos ta hopi importante awo cu tur e indicadornan macroeconomico ta asina positivo pa nos percura cu e progreso y bienestar ey drenta den tur hogar di nos pais. Paso ainda tin hende cu no ta sinti e progreso y bienestar ey. Nos tin problema, preocupacionnan di pobresa, preocupacionnan di problemanan social, preocupacion di nos cuido, di nos enseñansa y awor aki nos ke concentra riba eseinan y nan ta di acuerdo cu esei. Nan ta bisa tambe awor cu cos ta bay bon ta momento pa bo inverti den eseinan tambe. Pues un bon reunion y mi mester bisa un un danki y un pabien na nos colega minister di Finanzas pa cuminsa. Paso un reunion manera awe cu a bay asina positivo no ta bin di su mes. E ta bin di trabounan duro haci pa hopi tempo. Henter e ekipo di Finanzas, Departamento di Finanzas, Departamento di Impuesto, Departamento di Centrale Accountantsdienst, e e konseheronan di di Minister di Finanzas, Minister di Finanzas mes ku ta liderá esaki, a hasi un trabou inkansabel. Pero tambe danki na kada un kolega minister di Gabinete Wever-Croes dos, pasobra danki na e empeño, na e sakrifisio ku nos kada un ta hasi, na e trabou durísimo ku nos ta hasi, nos ta logra esaki. Ku bo finanzas ta na òrdu òf ta biniendo na òrdu ta algu bon. E ta algu ku bo tin ku hasi komo kondishon pa bo bai awor bai hasi invershonnan ku mester hasi den enseñansa, den kuido, den nos problemanan sosial, etsetera. Pues Aruba ta riba e bon kaminda i mi ta kontento ku e reunion di awe ku tabata unu asina positivo.